Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян эпир хаклӑ телекуравҫӑсем Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче. Кунта нумай пулмасть кӑна юсав ӗҫӗсене туса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Филиппов пире хӑнана чӗнсе илчӗ. Сывлӑх сунатпӑр, Юрий Михайлович. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Юрий Михайлович нумай пулмасть кӑна ҫак сцена ҫинче ыркӑмӑллӑх марафонӗ пуҫланчӗ. Еплерех иртрӗ вӑл, каласа парӑр-ха тархасшӑн. Ырӑ кӑмӑллӑх марафонӗ ҫав тери ӑнӑҫлӑ иртрӗ тесе те калама пулать. Мӗншӗн тесен пӗр вӑхӑтрах ун чухлӗ министр пирӗн залра нихҫан та пулса курман. Пӗрремӗш хут ҫавӑн чухлӗн пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем. Апла пулсассӑн вӗсем пурте шутлаҫ пуласлӑх пирки, ачасем пирки. Тата ведь эпир ахальтен мар суйласа илтӗмӗр Кӗлпике юмаха. Вӑл юмаха та эпир вунӑ ҫул ытла выляманччӗ сцена ҫинче. Артистсем те ҫак сцена ҫине ултӑ ҫул ытла тухман, мӗншӗн тесен зал пирӗн хупӑннӑ хӑй вӑхӑтӗнче юсав ӗҫӗсем кирлӗ пулнӑ пирки. Халь вара юсав ӗҫӗсене вӗҫлесе сцена ҫине тухас умӗн шутларӑмӑр та эпир ҫак Кӗлпике юмахах ҫӗнӗрен ҫӗклесе кӑлармалла пуль тесе, мӗншӗн тесен вӑл спектакль артисчӗсем те курнӑ, куракансем те курнӑ. Халӗ вунӑ ҫул иртсен, тен, хӑйсен ачисене те илсе килчӗҫ пуль вӗсем. Тата ҫав кун ведь пирӗн нумай хӑнасем пулчӗҫ. Министерствӑра ӗҫлекенсемсӗр пуҫне тата районсенчен нумай предпринимательсем килчӗҫ. Апла пулсан, ман шутпа, вӑл туса пӗтереймен ӗҫе ҫак сцена ҫине хӑпарма пандус тепӗр ӗнтӗ. Инвалидсем валли хӑпармалли кӗтесе туса хӑварайман пирки халь ҫав ӗҫе туса хӑвармалла пирӗн. Юсав ӗҫӗсем пынӑ май эпир урамра туса хӑвартӑмӑр ӑна. Урамран пирӗн куракансем кӗме пултараҫҫӗ коляскӑсемпе те. Анчах ҫав вӑхӑтрах залра хӑпарса кайма йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ҫак марафон иртнӗ хыҫҫӑн маршрутпа эпир ӑна халь туса ҫитеретпӗр. Ун чухне пирӗн куракансем, сусӑррисем, паллах, сцена ҫинех парма та пултараҫҫӗ. Ачасем вӗсем ведь концерт программинче те хутшӑнчӗҫ. Паллах, вӗсем спектакльне те пӑхрӗҫ, сусӑр ачаса пулӑшмалли пирки те шутларӗҫ. Апла ун хыҫҫӑн унта нумайӑшӗ эп илтнӗ тӑрӑх, вӗсем каланӑ тӑрӑх, халӗ вӗсем хӑйсем сусӑр ачасем патне ҫитсе хӑйсен концерчӗсене кӑтартасшӑн. Ахальтен мар ӗнтӗ ача-пӑчасен Евровидени конкурса хутшӑннӑ Анастасия Егоркина та килсе юрларӗ. Вӑл та хӑйӗн сассипе пулӑшрӗ пире ҫак мероприятие ирттерсе яма. Ман шутпа, вӑл питӗ кирлӗ мероприяти. Чӑнах та, ачасем йӑл кулсассӑн пӗтӗм тӗнче ҫуталнӑ пек туйӑнать. Пукане театрӗнче те сусӑр ачасене меллӗрех пултӑр тесе темӗн тӗрлӗ хӑтлӑхсем те туса параҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫакӑн евӗр пукансем эп ниҫта та халиччен курман. Каласа парӑр-ха, мӗнле усӑ кураҫҫӗ унпа? Паллах, эпир сирӗнпе ларатпӑр пулсассӑн, ачасем вӗсем пирӗн шаях парса ларсассӑн, вӗсем ытла лутра. Ҫавӑнпа та пирӗн хыҫра лараканнисем вӗсем курмаҫ сцена ҫинчен пулса иртнине. Ҫитӗннисем ачасене ан хуплаччӑр тесе ҫакӑн пек ятарлӑ пукансем хатӗрлеттертӗмӗр. Паллах, кунта лараҫ пирӗн ачасем кӑна ҫакӑн ҫӳллӗшне. Ҫитӗннисем ҫитсессӗн, паллах, вӗсем антараҫҫӗ те креслӑна, аяла лутра лараҫ. Ҫапла майпа пирӗн ачасем пирӗнпе пӗр шайра ларса спектакль курма пултараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах, паллах, урана ан сулла теҫ пирӗн чӑвашсен. Урана ан сулла тесе кунта пирӗн ура пусмалли вырӑн те пур. Ачасем парса лараҫҫӗ те ашшӗ-амӑшӗпе пӗр шайра, пӗр тан спектакль пӑхса лараҫҫӗ. Ҫавӑн валли хатӗрленӗ япала. Пукансӑр пуҫне тата эпир сценӑна та улӑштартӑмӑр. Сцена ҫинче эпир ширмӑпа вылянӑ чухне, паллах, сцена пирӗн ытлашши ҫӳлех парса кайрӗ. Куракансене вӑл меллех мар. Ҫавӑнпа та ширма хыҫӗнче вылякан спектакльсенче эпир ҫав лупашкана уҫатпӑр. Сцена пирӗн икӗ шая ҫӗкленет. Аялта, аялти пайӗ ун ҫинче актерсем пирӗн аялта выляҫҫӗ. Енчен тепӗр сценинче пулассӑн, паллах, ҫӳлте шайра вылятпӑр эпир. Тата пирӗн сцена тарӑнӑшӗ улшӑнчӗ халь. Енчен те эпир хыҫалта ҫутӑ параймастӑмӑрччӗ маларах, халӗ вара ҫак тарӑнне улӑштарнӑ пирки халь пирӗн тӑршшӗ мӗнле калас тата пысӑкланса карӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалла эпир халь тӗрлӗ ҫутӑсем те пама пултаратпӑр. Ҫав май пур. Унсӑр пуҫне пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче батарейӑсем те пӗринче ӑшӑ паракан япаласем пӗр шайлӑ температура тытса тӑратчӗҫ. Халӗ вара енчен урамра ӑшӑ пулсассӑн эпир кунта сивӗрех пама пултаратпӑр, енчен те урамра сивӗ пулсан кунта эпир ӑшшине ӑшӑрах пама пултаратпӑр. Тата пирӗн кунта вентиляци ҫукчӗ ку залра. Ӗҫлеместчӗ вӑл пирӗнтен тахҫан пулнӑ пулин те хӑй вӑхӑтӗнче питӗ шавлӑччӗ вӗсем. Халь вӗсене веҫех ҫӗнӗрен лартса пачӗҫ пире. Халь вара куракансене те, пире те ӗҫлеме те, спектакль пӑхма та ҫав тери кӑмӑллӑ, ҫав тери хамӑра меллӗ тытма пулать ҫак залра. Ыр кӑмӑллӑх тетпӗр. Мӗншӗн эсир сусӑр ачасене хавхалантарма шут тытнӑ? Мӗнрен пуҫланнӑ вӑл сирӗн? Хӑй вӑхӑтӗнчен те эпир ӑна 7 ҫул каяллах шутланӑччӗ. Эпир ыркӑмӑллӑх енӗпе нумай ӗҫленӗ унччен те, анчах та ятарлӑ программа пулман вӑл пирӗн. 7 ҫул каялла эпир киле пыракан юмах лартма шутларӑмӑр. Вӑл «Айван Дерга» спектакль пулчӗ пӗрремӗш. Ку тарана ҫитсе ун пек пӗчӗк спектакль, хваттерте выляма май килекен япала пирӗн нихӑҫан та пулман. Ҫавӑнпа та ҫак спектакле лартнӑ чухне, паллах, пирӗн ӑна йӑтса кӗмелли пирки шутламалла пулчӗ. Мӗнле ӑна вылять вӑл, мӗнле вӑл пӗр ача валли вылямалла, вӑл пирӗншӗн вӑл ҫӗнӗрех пулчӗ, ҫавӑнтан пуҫласа ятӑмӑр эпир. Мӗнле пуҫласа ятӑмӑр эпир, ӑнлантӑмӑр, ачасене вӑл ҫав тери кирлӗ, мӗншӗн тесен пирӗн нумай ача тӑватӑ стенаран тухаймасть, мӗншӗн тесен хӑш ҫурчӗсенче лифтсем те ҫук, вӗсем урама тухса ҫӳреймеҫҫӗ, вӑл ачасем анаймасть, мӗншӗн тесен вӗсене ҫӗклесе антармалла, ҫӗклесех пӑртмалла. Унта театр пирки калаҫмалли те ҫук, вӗсем килтен тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир унта пырса ҫӳре пуҫласассӑн, паллах, унта вырӑнти пуҫлӑхсем те вӗсем ҫине урӑх куҫпа пӑха пуҫларӗҫ. Вырӑнти ытти тӗрлӗ учрежденисем вӗсене пулӑшма тытӑнчӗҫ. Сӑмахран, пирӗн Ҫӗн Шупашкарта пӗр хӗрача, вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫав хӑй сусӑр пулни пирки ӑна ашшӗ те пӑрахса кайнӑ пулнӑ. Амӑшӗ кӑштах вӑтанса пурӑннӑ ӗнтӗ ачи сусӑр тесе. Вӑктартма хӑранӑ ӑна. Эпир пырса ҫӳре пуҫланӑ хыҫҫӑн вӗсем халӗ Йошкар-Олатан та кайса килчӗҫ хӑйӗн ачине сыватма. Хӑш-пӗр ҫав учрежденийӗсенче пирӗн ҫитмест унта хӑш-пӗр чирсемпе ӗҫлекен специалистсем, ҫавӑнпа та вӗсем ытти регионсене яраҫ. Унтан вӑл Мускава та ҫитсе килчӗ. Халӗ вот 7 ҫул хушшинчен те вӑл хӗрача вӑл ҫитӗнчӗ. Халӗ хӑйне валли мӑшӑр та тупнӑ, качча кайма хатӗрленнӗччӗ. Ҫапла вӑл майпа вӑл ҫын пурнӑҫӗпе пурӑнма тытӑнчӗ. Апла пулсассӑн вӑл пирӗн ӗҫ пурӑнма пулӑшакан ӗҫ вӑл, вӑл чун валли, вӑл тӗксе пырать. Пурнӑҫ урапине кустарса яракан ӗҫ вӑл чун валли. Эпир куракансем спектакльсене курса ларнӑ чухне ялан залра, ялан пукансем ҫинче курса ларатпӑр. Вара сцена хыҫӗнче мӗскер пулса иртнине пӗлместпӗр те. Мӗнле вӑрттӑнлӑхсем унта? Вӑрттӑнлӑхӗсем, паллах, вӗсем нумай. Сӑмахран, халӗ пирӗн сцена ҫинче эрнекунхи спектакль лартатпӑр. Эрнекун пирӗн Турӑ патне ҫырнӑ 14 ҫыру спектакль. Вӑл та ҫитӗннисем валли, сусӑр ҫынсем валли лартнӑччӗ эпир ӑна. Вӗсем, паллах, хӑйсем ваттисем ҫуртӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак спектакль вӗсене питӗ килӗшетчӗ. Ҫавӑнпа та сцена ҫинче хатӗрлеҫ эрнекунхи валли спектакле. Акӑ, сӑмахран, халь пирӗн тата пӗчӗк зал пур театрта. Унта халӗ ҫӑварнине хатӗрленеҫҫӗ, халӗ репетицисем пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шӑматкунхи спектакле вара пирӗн фойере репетици тума ирттерет. Акӑ кунта пирӗн «Юрататӑп сана» ромашка спектакль декорацийӗсем лараҫҫӗ. Вӑл марионеткӑсемпе лартнӑ спектакль. Ҫавӑнпа та пирӗн кашни кӗтесре репетици пырать, кашни кӗтесре пӗр чарӑнмасӑр ӗҫ вӗресе тӑрать. Хыҫала кӗрсех тӑрас пуль малтан. Акӑ сцена хыҫне кунта малтан пирӗн куракансем ҫеҫ пӑхаҫҫӗ. Паллах, Марьянка спектаклӗнче ӗҫленӗ чухне артистсем хӑйсем курӑнмалла мар, пуканисем кунта ҫакӑнсах тӑраҫҫӗ. Енчен те эпир ромашкӑна выляттарапӑр пулсан ман ҫавӑнта ҫывӑхарах пырам-ха эп. Вӗсен кунта ларма тивет. Ларса кунтан вӗсем пуканесемпе ӗҫлеҫҫӗ. Енчен те ытти сӑнарсемпе, сӑмахран, упа сӑнар ӗҫлемелле пулсассӑн вӗсене хӑпарма тивет. Хӑпарса ак ҫакӑнтан алӑпа ҫӳлтен тытса пыма тивет. Кунта малта вӗсем ӗҫлеҫ. Паллах, куракансем артистсене курмаҫ, вӗсем декораци хыҫӗнче хупӑнса тӑраҫ. Пуканесем вара пирӗн вӗсем пурте малта. Чӑнах та вӗсем пуканесем ҫав тери йывӑр, вӗсем ҫӑмӑл тесе калама ҫук. Ӑна тытса тӑма ҫав тери ансатах мар. Ҫавӑнпа та, тен, пукан театр артисчӗсене пенсине иртерех те Раҫҫейри пилӗк ҫултан, мӗншӗн тесен унта чирлӗ, мӗнле калас, тӗрлӗ чир-чӗр хӑйӗннех илет. Ним те тӑваймастӑн унпа. Вот ҫапла ӗҫлетпӗр те эпир сцена хыҫӗнче. Мӗнле илемлӗ чечек хӑй мӗн йывӑрӑшса та, чӑнах та кунта чӑн-чӑн профессионалсем ҫеҫ ӗҫлееҫҫӗ, чӑн-чӑн артистсем. Тавтапуҫ сире, Юрий Михайлович, пире хӑнана чӗннӗшӗн, пукане театрӗн вӑрттӑнлӑхӗсем ҫинчен каласа панӑшӑн. Сирӗнпе те хаклӑ телекуравҫӑсем сыв пулӑшатпӑр. Чипер юлӑр.